o le RSE Car Crash Survivor, le Susuga ia Luai Tavita. Faatalofa atu Luai, faamalo le soifua manuia, faamalo foi le onosai, ae faafetai tele mai le taele o le agaga ina ua mafai ona e tali mai e ta te laulua fesilafai foi i lenei aso, ia a o faafofoga ma sila maimoa ma tapuai mai lo tatou atunuu ma aiga e fia i tafa e fia o le lalolagi. Malo le soifua manuia. Ia, malo le soifua. Faatalofa atu i lau Afioga le Iataua, aemaise foi o le malu o le tou ofisa. Ia faatalofa atu foi ma ofo alofa atu foi i auauna totofi a le Atua o lo o faafalelemalu ma faamanutuia i so o se afioaga aua lava le folafolaina o le talalelei. Ia e le mafai foi ona faagaloina le fogafoga tapuai foi a le malu o si o tatou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Ia faatalofa ma ofo alofa atu i lenei afiafi. Malo faafetai. Taalolo ia paia i sa ma faiga vaeatu lau Afioga Vavasa Manaia po o lau Afioga foi le Muagututia. Aiga ma Tapaau ia faapea foi le afio o le Tagaloa ia aemaise ia o o le paia faasino i le afioaga. O, o a mai lau Afioga? O a mai oe le uso? Faafetai lau Afioga i le Iataua. Ia, o le agaga ia e muamua ona momoli le faafetai i le Atua ona o le faafoisia o le malosi. E ui lava e le o atoatoa le malosi e pei foi ona silasila mai, tulou, ia o lo o faaaoga lava pea le brace lea mai Niu Sila ia aua lava le taumafai lava ina ia taofiofi ai tulaga faapena e toe faatuputupulaia ai ni faafitauli. Ae o le agaga fiafia le ia taua, faafetai i le Atua ua tele lava le suiga i le taimi lenei. Le a se lagona sa i ai ina ua faatoa taunuu le faigamalaga ia ma feiloai foi ma aiga, uo ma e masani, ia aemaise foi o le tatou nuu. Le a se lagona sa oo i ai i la outou feiloaiga? Ia, le ia taua o tulaga masani ia, ae pei o se tausaga ese lenei. I le uiga o le faamatalaga e pei o se tulaga ese lenei tausaga ona o mafatiaga sa i ai i Niu Sila ae le i toau taunuu mai nei i Samoa nei. O le mea moni lava ia e le natia o le loimata o le maligi. Ia lava. E mafai ona faaupuina faapea o le loimata maligi o le fiafia. Aua o upu tomua ia a nai ou matua ma lou aiga i si o matou afioaga nei ina ua matou feiloai. Faafetai i le Atua ua tatou feiloai. E moni lava a Aliiataua pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, o se feiloaiga uiga ese lea, ona sa taumate le ete le soifua o nai uso aemaise foi o sou ola vaivai ona o le faalavelave sa tulai mai. Talofa e. Ia, masalo ai pei o le feiloaiga foi lele e le talitonu i le tago atu i le tino ma fusi mai. E oo foi ananafi i lou talanoa atu foi i le uso ia Sasi ia Neru, o se vaaiga faamomoiloto auā se manu e segia le mauli ma uma ai lo outou soifua ma fano ai pei foi o nai isi uso ia ua mapu atu i le tuugamau ma tatou faamavae atu i ai. O se agaga fiafia lena ma le sagisagi o le loto i le agaga faafetai i le vaavaai atu foi ia te oe i le taimi lenei. Ia faapena foi le uso ia Neru, ia Sasi i le aso ananafi. Talofa e, le a se tala, ua fai sou aiga, i ai ni, ni fanau, a, a Luai? Ia faafetai lau Afioga i le Ia Taua mo le faafesili. Ia o le o le tausaga na se i mavae atu nei sa tuufaatasia ai maua ma si ou toalua i Sakalameta o le faaipoipoga. Ia. Ia o lea ua savali nei le ua 9 masina talu le ma mafutaga faleugaalii. Ia. Ia o si ou toalua o lo o aumau o ia i Ausetalia, ia o ia o le Samoa maoioi. Ia ae o le taimi nei o lo o mafuta pea ma nai ou matua i si o matou afioaga i Asaga i Savaii, Savaii nei. Ia ae e le i faia se fanau vaeane le faafofoga a le atunuu. O lona uiga la, talu ona tupu le faalavelave lenei ma e taunuu atu i Samoa, e le i maua se lua feiloaiga ma le tina o le aiga? Mea taua o le isi vaega taua na mea moni lava ia le natia pei o le isi faamafanafanaga sili lea na oo mai ia te au i le taimi na ou mafatia i Niu Sila. Aua na tupu le faafitauli i le Aso Gafua 26 A o lona aso tofi i le vaiaso lava lea, taunuu mai si ou toalua sa malaga mai Ausetalia. Talofa e. Ua tuua lava ia tulaga i galuega ma tuatuagia totofi ai foi e le Atua, ia ae ua ave lava le faamuamua a si ou toalua ona o le maua mafutaga ma le manatu, ia lea na malaga mai lava mai Ausetalia, ia seia oo i le taimi i lou toe aso i Niu Sila, ou te le i tuua Niu Sila mo Samoa nei. Malo, malo faafetai ta'i matagofie lena tala e maua ai le faamafanafanaga ia ma le alofa moni e auvasa mai i maila e fia ina ia faatasi atu i ou autafa i le taimi o mafatiaga ma tiga o le tino, ia ma le lē mautonu. O le faafia ai lea ona e malaga mai i nei avanoa a Luai. Le Ataua o le 3 nei o tausaga talu na ou malaga mai na ou amata mai le 2022 seia oo mai le tausaga lenei. Ei, a o le a le ta'i umi o konekarate sa malaga mai ai? O le tai 7 masina. A lea la na taua ananafi e le susuga ia Sasi faapea e le i atoa uma lelei ia la outou konekarate e faauma ai le 7 masina ae ua vave ona faamaea ia ona o le fuafuaga foi lele ina le maua ni outou avanoa i vaalele ia aua o lea o le a tumutumu nei vaalele ona o le fonotaga foi lea na lea fuafua i le masina o Oketopa. Sa i ai se fuafuaga e tou te taunuu i Samoa toe tapena mai mo se isi faigamalaga po o se isi konekarate? Faafetai le Ataua, ia o le tulaga ia e pei ona e saunoa foi, e pei ona ou fai atu ai Sola, e 7 lava masina o le matou konekarate. Ia ae masalo o le mafuaaga numera muamua na mafua ai na matou vave Niu Sila ona o le tulaga foi lea ua amata ona utiuti galuega. Oh. Masalo e le o po foi malai lena itu. Ia, ua tulaga faaletonu foi Niu Sila i galuega i lenei vaitau. Ia pei o le se fuafuaga lea a le kamupani. Ia faatasi ai foi lele ma le naunautaiga lava, ia aua ne i i ai se faaletonu o matou malaga i le taimi lea o le a tapena ai le fonotaga lea e fai mai nei i si o tatou atunuu mo le masina fou. Ae o le faanaunautaiga, ia toe ausia atu le tausaga fou, toe tapena foi le auuso, ia aua foi le isi tausaga fou, ia po o le isi foi season. Ia, aua o le mea moni o le a le toe atoatoa i le pei ona i ai le 100% muamua, a o le i tupu le faalavelave lea. A o le a se naunautaiga o i ai pea i lau susuga, afai o le a lava le malosi e maua ma toe faafoi e le Atua lena malosi, o le a faaauau pea ona faia se faaiuga e te sau, toe foi mai i le galuega? Faafetai le Ataua. Ia, ou te manatu o le, o le agaga ia i le alofa i aiga e le mafai ona tuua pea le avanoa, e faaauau pea le avanoa. Ae o le tulaga i le toe foi tausaga fou, ia, e le natia. Sa maea lava ona fai lau faamavaega i totonu o le kamupani ae matou te le i tuua le nofoaga pe matou te, ae le i oo foi i le aso mulimuli o le matou galuega. Ia sa aloaia lava lau faamavaega sa ave ia tulaga faapena e tatau ona savalia foi lele i le agaga faafetai ona o le avanoa taua sa ou mafai ona ou sau te faigaluega i totonu o Niu Sila ia po o lalo o le kamupani. O le... Ia, ae ua mafua foi ona fai ia fuafuaga ona o le tilotilo lava i le agaigai i luma ona ua ese foi le tulaga ua i ai ua le o toe ola toatasi. Ia, a lea pei ua ola i se olaga faiaiga, ia ua tatau foi ona atiae le olaga faaleaiga ia. Malie lava. O le kamupani lava lea e tasi e faatolu ma lea ua atoa ai le 3 tausaga o e agai mai i ai ma latou faafaigaluegaina. Ia, o lea lava, o lea lava vaeane lou fofoga le Ataua. Malie lava. O se mea faigata tele i lenei faalavelave ona o outou uma na aafia e aofia ai ma i latou ua maliliu. E latalata tele ma vavalalata a outou sootaga faale aiga, tino, aano, toto, ivi ma pau. Se i saunoa i lea vaega. Faafetai le Ataua, o le mea moni lava ia silafia foi e lau Afioga, o Samoa ia o le aiga e tasi. Ia lava. O tulaga mai faapenei i galuega, ia aua o le mea moni lava ia faatoa matou mafuta lea ma le toatele o uso o le matou aumalaga ina ua ou faapena ona maua lava le avanoa o te i ai i totonu o le team. Ia o se mafutaga foi lele mea moni lava ia ou te le selu pe o se mafutaga e manaia le vavalalata ona ua pei lava i matou o se aiga, mafuaaga foi lea e mafua ai ona ta'u le matou team o matou o se nuu po o matou o se aiga. Vavalalata tele le matou sootaga. Ia ona ua lava ma totoe foi le matou masaniga le matou va faale-uso i totonu o le galuega. So le upu moni lava ia, o matou o le aiga e tasi. Talofa e. Talitonu ma le faamaoni e le mafai ona alu ese ma lou mafaufau ia ma lou fatu foliga o tala, o amioga, o le ata a tagata nei o nai ou uso nei i taimi uma e te nofonofo ai, ia pe ua leai foi se isi e te lua talanoa, e toe tau ane i ai lau faitau ma ou mafaufauga faavavale foi lele o le saafi ia po o le fia fia talanoa foi i uiga malie o tagata nei sa e masani ai. Ia taua masalo ana faapea se mea e mafai ona outou lagona mai ou mafaufauga i le tele o taimi. Talofa e. Ou te faasoa ia ma si ou aiga ma si ou toalua. Ou te le iloa po o le a le faigofie mafai ona vavae ese a'u ma nei ma nai uso foi ua faiilagi le folauga ona o le faalavelave. E le gata o totonu o le galuega, ae faapea foi i taimi e matou te malolo ai, o se mafutaga e matuai vavalalata, e maua ai lata ata, maua ai foi lota fiafia, po o le a le tiga ma le faigata foi lele i le uiga o le faamatalaga i le le lava ma le faigata o le galuega, ae pei o le ata o se vaifofo lea. Ae o nisi nei o uso, e le gata o le tu malosi i totonu o le galuega, ae o nisi foi o tagata e faamoemoeina, o ni tagata foi e i ai uiga malie, e i ai foi taleni uso nei. Pei o le tulaga lena e pei ona ou fai atu Aliataua, ou te le iloa po o le a se faigofie e mafai ai ona ou aveese uso nei, e le gata i lou loto, ae o lou mafaufau i le tele o taimi. Talofa e. E le faapea o se suesuetala ma taumafai e toe lalaga ia manua ma toe aai i mea ua tutupu ina ia ae o le lagona moni ia o le alofa atu e pei o le agaga lena sa i ai ia le saofaiga a le Faletolu lenei ma le Tafatolu o Taitai o le Pasefika o lo o faauluulu i le fetalaiga ia Teliai Edwin Puni ia ma le afioga foi i le Aloalii ia Fepuleai Semi Fepuleai Pacific Leaders Forum ia ma le tatou fono faufautua o lo o i ai le afioga i le Peresetene po o le Taitaifono le afioga ia Tofilau Ted Stanley ia ma lou nei tagata o le Failautusi o le Fono Faufautua ia faapea foi le afioga i le Teutupe ia Pulemagafa ia aemaise o le mafutaga a faifeau soofaatasi o lo o tutū faatasi nei ina ia alofagia e le atunuu lea foi ua i ai nai taumafaiga vaivai aua o lea ua uma ona faia le tatou faaaloalo ia ma le alofa faa le alofa foi tulai o le atunuu ia ma ua maua ai se faamanuiaga mo i latou ua faiilagi le fano o le soifua ia i latou nei toatolu. A o outou la nei ua taooto nei ma gasegase na mafua mai manuaga ma le masoe lenei faafitauli, ia o lo o taumafai atu, o lo o aisi masamo i le atunuu ina ia agalelei e pei foi ona ma tuu atu ma le fetalaiga a Teleai malaga, ae le mafai ona galo atu outou. O le a matou taumafai pea. Ia o lena, o se taumafaiga lena o lo o faaauau pea i lenei vaiaso ma lea vaiaso, e na o le 4 lava vaiaso, ia lea la e valaau ai foi le atunuu, o lena ua tuu atu i lalo o le tatou screen, le tatou RSE funding support fund mo nai o tatou uso nei na manunua i le faalavelave. Ia, onosai mai pea se i taumafai atu pea. A o a la manua ia o lo o feagai nei ma oe i lou tino ina ia mafai foi ona malamalama atu i ai? Faafetai le ia taua, tulou le faafofoga a si o tatou atunuu ia aemaise foi o le lalolagi ia. O le tulaga ia te au ia e pei i manuaga o lo o feagai i le taimi nei, ia pei o le maea alio po o le spinal cord se i tulou. Ia aemaise o uaua malolosi ia i side uma ia e lua e pei ona lipotia mai e le fomai. Ia, o le mea taua lava ia ia ou faaeteete i ai. Ae o le tulaga ia ua faafetai i le Atua ona ua tele lava le faamalologa a le Atua, ua tele le suiga. Ia ae le mafai lava ona tuua ai lau ia galuega patino. Ia o lou taumafai lea ina ia look after myself, ia o le taumafai lea e faaeteete ina ia toe i ai nisi aafiaga i tua atu. Ia ae o le taimi nei, ia o tulaga na, ia na o le spinal cord lava, ia tali atu lea i lau Afioga Aliiataua. Ia, e ou te vaavaai atu i au foliga ma au fofoga Luai, o oe o se tagata toa, o se tagata e, ou te iloa e le lagona e tagata tiga o lo o i ai ia te oe, ae ou te talitonu o oe o se tagata e tele le fatu ma le loto. O lo o faaauau pea la ona faia ia ni treatments, ia po o ni togafitiga, o fea o agai i ai, aua o le mea o le spinal cord, e tai tutusa lelei lava pe a gau le ivi asoaso o le tagata. E le mafai ona fai ni taotoga ma ni mea faapena e toe heal la, but it will take time, over time, e umi se taimi, ia o tau faatalitali po o afea e toe manuia lelei ai, aemaise mea nei o ponaivi. Ia, a o le ponaivi lena, ia o lo o puipui ai le cord lea i totonu o le maea alio lena e alu i le i ivi o le tuasivi e alu agai i lalo. Talofa e, o a la ni togafitiga o faaauau pea ona faatino i le taimi lenei? Tali Ataua, ia o le tulaga o le taimi nei, ia o lo o faaauau pea ona inu pea ia fualaau faapitoa sa aumai mai Niu Sila i le taimi sa taoto ai foi i Niu Sila. O le taimi nei ae ou te le i tuua Niu Sila i le aso Lua na matou malaga mai ai, ia sa ou toe asia foi le falemai mo lau appointment mo le toe siakiina lea po o le toe faiga lea o le faata. Ia, o lea la na aumai ai loa le faatagana e le fomai sa vaaia au i lena aso, ua mafai ona ou toe malaga ese ma Samoa po o fea lava se mea o i ai. E mafai ona ou toe malaga i le tulaga lea i le latou ia tilotilo ma ae o lo o i ai le latou fautuaga ina ia ou toe asia le falemai ma tootua pe a maea le 4 vaiaso. Ia lea la ua toe 3 nei vaiaso. Ia ou te toe agai atu ai i Apia mo le toe faia lea talosagaina lea po o se appointment aua ia le faata. Ia. O lelei le faasologa o le taumafa ma alu lelei lau taumafataga, ae faapefea foi le tulaga pe a taoto i le po o le a fai se malologa? O a taimi sili ona tiga e luluti ai ia mafatiaga i le tino? Faafetai Leiataua, o le taimi pito sili lava ona faigata o le taimi lea ua malolo. Ei. E le gata o le aoauli aemaise foi o le po ua fai malologa. Pei o le taimi faigata lena ona e pei o le taimi lena ua lagona uma ai le tiga e le gata i le i lou ua sei tulou ia ae faapena foi i ou tauau. Pei o le taimi lava lena ia e lagona ai lava le faigata Leiataua. Talofa e. Ia, lelei. O le tatalo a latou ia ina ia mafai ona maua le malosi e asiasi ai, ae le faigofie foi. E malaga i le pasi, e tietie atu i le vaa, toe pue le pasi, toe alu i le falemai. E manaomia ia nai seleni foi e fesoasoani atu, ia aemaise foi o le talaina o vai ma mea faapena. Ua taugata e leai se mea o toe taugofie, ia ae onosai mai pea o lo o taumafai atu. O lou aiga foi lenei, ioe, o le a taumafai atu pea, na foi faafogafoga mai le atunuu, le atunuu ina alolofa, le atunuu. A o le isi mea lea ua matauina nei a Luai, e le na o tagata Samoa na latou lafo ia le matogi le maa ma velo le aso. Oka oka, papalagi, o mea o Initia, o Saina, o tagata Filipino, o Maori, e toatele le lisi o tagata eseese faatoa e vaai i se igoa o Samoa. Oh, i le lisi lea o accounts ia ma mea ia o tagata na donate a latou mea, na iloa ai laia lea, e le i alo tamala aua leaga lea sa malamalama lava tagata i mea uma sa fai ona o faasalalauga a leitio ma nusipepa aemaise lava i le New Zealand Herald. O lava nisi i totonu o lo outou aiga ma le ma lo outou siosiomaga e mafai ona fesoasoani ia te oe i lea taimi ma lea taimi a o valavala ai ma le tinā o le aiga. Faafetai le Ataua, ia o le tonu o si o matou aiga, ia e na o nai o matua lava ia ma si ou tuafafine ia ma si ou toalua ma nai o la alo, ia aemaise foi o si ou uso ma si ou tuafafine laiti atu i lalo. Ia o le mea moni ai o le galuega matua lea a si ou tuafafine i taimi uma. Talofa e. O le taumafai lea ina ia vave ona fai se meaai foi o te ai ai se i tulou. Ia. Ia, ae le gata foi lea o le fesoasoani mai foi a si ona toalua aemaise foi o ona alo i le taimi ou te manaomia ai foi se ipu vai se i tulou. Ia, ae o le galuega patino lava ia a si ou tinā i le na amata mai lava, na amata mai le aso ananafi ona tagofia e si ou tinā le fofoina lea o ou tauau i le fo foi le taua o le uamigi. Ia, ia. Ia, pei o le fesoasoani tele lena lea e fai e si ou aiga i le taimi lenei. Talofa. Ia, ae le gata e le na o e oo foi i si ou tamā ia e pei e tilotilo mai lava i le tele o taimi po ua fai se meaai po o tulaga faapena. Ia, pei o i ina le aumai ai lava le agaga foi lele o le Faamalosi. Pei o se faamalosiau, ae o se faamafanafanaga foi le mo au. Na o tatou e tepa i tua i le taimi o le tupu o le faalavelave, e pei ona taua e Sasi i le aso ananafi, na vaai atu lava i le loli ua sau. Fea sa e nofo ai i totonu o le van i le taimi na tupu ai le faalavelave? Pele ia taua, ia, e muamua ona ou faatulou atu i paia o le au faafofoga. Pei ona ou taimi foi ua sola ae ou te le i tuua Niu Sila mo Samoa. Pei o le tulaga lea sa ave lava i ai lau faaaloalo ona o tulaga foi tau aiga o nai uso ua fai i lagi le folauga. Ia lava. Sa pei sa tau noanoatia ai lava la laulo taimanu tavae i se manatu e faaali i luga o le social media. Ia. Ae E le afaina pe a e le fia tali mai i le tulaga lava faa social media. Ia, le ia taua, o au sa nofo i le pito i luma. Sa ou i luma i le passenger seat foi lea i luma i autafa o le avetaavale. Oi au, oi au, oi. Ei. Ae na faafefea ona misi, o afea sa nofo ai ia le isi, ia si vaega lea ua maliliu? O le pito lea sa i le avetaavale o tua mai o le avetaavale, ia ua taua le uso foi, ia po o le uncle foi, ia o tua sa i ai se tasi o uso lea ua faiilagi le folauga, tulou le taua e faamalulu atu i paia o aiga ma ia o tua mai sa i ai se tasi o uso foi ua faiilagi le folauga, ae o autafa ifo i le mava ma le avetaavale i tua mai, o i ina sa i ai le uso lea po o se tasi foi o matou uso lava ia Lapi o lo o faapena ona taofia i Niu Sila. Ia. Talofa e. Ia, manatu o le a ou le toe alu i tua i lena vaega, leaga e faaaloalo foi ma ava, o lea ua lagomau i latou ua maliliu, ia, ae alofa atu foi i lau susuga, ia, ona o le tulaga o lo o i ai, ia, ma e maaleale foi ia mataupu, ae manaia le faataatia ai faapea, tatou onosaia, ia, ma tatou manatu foi o le a faaaloalo atu, ma o le a le toe oo i ai ia se faamatalaga i lea mataupu. Ae pau o lea, o le matou tatalo ma faafetai atu i le taimi ua ta talanoa ai. Faamata la o lena ua i ai ni, ua i ai ni tatou le vaega foi lea masani ona latou vaaia tagata e aafia i manuaga o ponaivi ma mea faapena. E i ai se isi referral po o se tagata specialist i ina i Samoa o lo o tau ave i ai ia le faamuamua ina ia e alu e vaai? Faafetai le Ataua, ia e le o i ai tele so'u malamalamaaga i le tulaga lea pei foi ona e saunoa, ona o lea e fai ma malaga atu i fafo, ia mo le mea foi lele e sau nei ia na o sina taimi lava, ae le faapea foi o le taimi lea e foi mai ai e alu i le falemai e malamalama i tulaga ia. Ae ou te manatu o le aso lea o le a faamoemoe faapea ou te alu ai mo lau appointment, ia manatu o le taimi tonu lava lena ou te fesiligia ai pe i ai ni fomai faapitoa mo vaega taitasi ia. I le taimi nei ma lo outou va ma le kamupani, lea sa outou galulue ai, o lona uiga ua le o toe i ai se fesoasoani atu, o lea ua mamā lima o le kamupani ua maea la outou konekarate, e le mafai foi ona latou toe faaauauina le tulaga o ni insurance, ia po o ni togafitiga foi mo outou, po o se tulaga tau tupe mo le agai i le lumanai, o le sao lea? Faafetai Savea. Masalo ananafi na sa faatalatalanoa ai foi le uso ia Sasi. E pau la le tulaga lea ou te piiama atu ai i le tusa ai foi o le saunoaga a le uso ia Sasi. O le mea moni lava ia, ia, sa i ai le fesoasoani mai lava i le taimi na matou tuvae i totonu o Niu Sila seia oo i le taimi na matou aafia ai ma le taimi o matou tuua Niu Sila mo Samoa, sa i ai lava le pito laau a le kamupani mo le matou nofo saogalemu ma le mautinoa o lo o sefe pe saogalemu matou i totonu o Niu Sila. Ae o le tulaga la lea i le toe taliu mai Samoa, pe i ai se po o faaauau pea le matou sootaga lea ma le kamupani, Savea, o le tulaga lena e leai. O le mafuaaga, ona e i ai aiaiga a le kamupani. A faapea o lea na taofia au i totonu o le falemai i Niu Sila, o lea na ou toe alu i le aso mulimuli fai lau, fai lau test, o lea sa aumai e le fomai le fautuaga ou te toe ou te toe oo atu pe a uma le 4 vaiaso e toe fai le isi au test. Ae o lo o i ai ma le avanoa e mafai ona ou malaga. So, sa tuu mai la le faitalia ia te au ou te filifili ai. Ia. Po, pe ou te nofo pea i Niu Sila e faaauau, pe ou te malaga mai. Lea la sa fai lau ia faaiuga ou te tuua Niu Sila ona o lea ua mautinoa o lea ua saogalemu lau fealuai mai luga o le vaalele se i tulou. Malie lava. O i la, ua gata ai foi la le galuega fesoasoani a le kamupani, ona o lea ua fai lava lau ia decision. Ia. Ou te foi mai Samoa, ae ou te le o nofo i Niu Sila e faaauau pea seia aulia le toe 4 vaiaso lea na aumai e le fomai. Pei o se tali atu lena ia Taua. Ma e te manatu o se faaiuga lelei ua e faia, o e maua ai lou loto malie ma lou fiafia ina ua e papai atu i Samoa ma Tulaueleele ma feiloai ma lou aiga? Ia Leiataua, aua e pei o le tulaga lena sa ou fesiligia ai le fomai faapitoa sa faia lou faata mulimuli. Sa aumai le tulaga o le faata ua, o lana tala fomai ua 99% lou faata. Ua mafai foi ona ou malaga fea lava le mea ou te fealuai ai, pau lava le fautuaga ia ou faaeteete. Sa ou toe talosaga lava i ai mo se faamautinoaina o lea vaega. Ae sa aumai manino lava le latou lipoti e fai lava e au le faaiuga pe ou te nofo i Niu Sila e faaauau, pe ou te toe, pe ou te foi mai Samoa nei, ae mafai ona ou alu e vaai le falemai ma tootua mo le appointment mulimuli lea. O i ina la sa fai loa lau faaiuga lea ou te sau, ae ou te le i tuua Niu Sila, sa ou lagona lava lou, e ui lava sa i ai tiga ma faigata i mafatiaga, e lagona lava i le tino. Ia, ae pei o le naunautaiga lava ina ia oo mai aiga, aua talitonu, o le taimi lena e le i lelei foi se tapuaiga a aiga, ua na o le fia vaai atu. Ia lava. Lua, o le isi mafuaaga maumaututu lava na ou manaomia ai lava lou sau, sa ou manao lava e matou te malaga faatasi mai ma nai ou uso ua tuua le matou mafutaga. Lea la na ou sau ai lava seia oo lava i lo latou toe taimi, sa ou i ai lava e faaoo i ai o matou valevale alofa e le gata o le matou team atoa, sa momoli foi i ai le matou, sa avatu i ai o matou faalogona o matou o la uso moni. Pei o le isi mafuaaga lea Savea na mafua ai ona i ai lau faaiuga maumaututu ou te tuua Niu Sila ona o lou manatu i nai o matou uso. Talofa e. Malo, faafetai. O fomai faapitoa lenei e mafai ona toe fesoasoani. Ou te iloa lava, e i ai lava se tasi e tatau ona refer i ai ia lau susuga Luai i se taimi e maea ai lau appointment na, o le mea o le tagata e tau o le physiotherapist. Tagata lenei e specialist i mea o tulaga o mea o faamalositino e toe mafai ai ona toe foi le malosi atoatoa i muscle ia faapena foi i ponaivi o le tino. Ia e tatou tatalo i le Atua. Ou te faafetai atu i lou lototele ma lou sa o le aso o le tatou feiloaiga i le memorial service o tatou uso. Sa momomo le loto ma maligi loimata ina ua vaai atu ua e tulai i luga. ma e taulaalaa i o ma lau teu fugalaau, ma papai atu i ata tetele foi ia sa tutū i totonu o le Maota. Sa lagona ai le faanoanoa ia ma le momomo o le loto. Ia, ae o le taua lena o lou lototoa ma lou faamalosi ina ia outou taliu e momoli ia sa o nai o tatou uso i Samoa. O le a sau faafofoga i lena aso ma ni lagona na oo ia te oe i molimau foi e se tasi o le toalua o le tatou uso? E faapea a sau le teine mai Savaii e le iloa gagu, a, ae gagu atoa le molimau, ese le matautia o le molimau. Ioe, le a sau silasila ma se lagona sa i ai i lena aso ia te oe lea sauniga faapitoa sa tatou auai? Ia taua o se o lena aso ae ma te le i taunuu atu ma si ou toalua e ma te o atu lava o le lagona o le faanoanoa. Ona o lea ua amata ona ou tilotilo foi lele ua lata i toe taimi ou te le toe vaai ai i tino o le auso lenei. Ai ina ua mataunuu atu i o le Memorial Service, o le ou te faafetai foi i le Atua ona o le galuega faigata a si ou toalua i taimi uma e aumai lava le upu o le mafanafana, e aumai upu e faamalosi ai. Ai ina ua tulai le faletua foi o le uso foi po o le susuga i le aoao ua fai i lagi le folauga. O se molimau, o le mea moni lava alii Ataua e pei foi ona e saunoa i le taimi na maea ai molimau. Sa sili ai pe ana alu atu, o lea na tatou faatali mai le molimau, a o lea ua alu atu le faletua toe faamafanafana mai tatou. Talofa e, sao Ia te au ia alii Ataua o se molimau ua matuai lagona ai lava le ootia ma le faagaeetia aemaise o le faafetai i le Atua, aua o Ia e ona mea uma. O se molimau e matuai matautia le malosi po o le power la sa i ai. Moni ia. Ia aua o Ia tonu lava lea e mafatia, ae faafetai i le Atua, o lea na tatou matauina le toa o le loto o le faletua. Ia lava, e moni lelei, pei ona ou fai atu, ae ese foi i le agaga o tagata uma sa i ai. Sa outou faapea, a nei ailoga i ai ni tagata, a? Sa outou silasila i ai i le alofa tulai o Samoa ma le agaga aputiputi na afifio mai ma faatumulia ai le Maota o Samoa i lea sauniga faapitoa. E ui ina faanoanoa, ia, ae sa faamafanafanaina i upu o lauga uma e amata mai i le lauga a le faletua. Faapena foi i le uso ia Fuimaono, le afioga ia Fuimaono le Gafatasi na malaga mai i Samoa, ia aemaise la, ia, o le saofaiga a faafeagaiga o le mafutaga o faifeau soofaatasi, se tasi o tafatolu o le faigamalo. Ia, ma le afioga foi i le Konesula, o faafetai foi i ai i lona apaapa mai i le tafatolu nei, ia, ma fesoasoani atu ai i faaiuga sa faatino, ia, ma fuafuaga alualu mamao. Alu ai, ona o le ta taimi, ae ou te momoli atu le agaga faafetai i lau susuga, ia te oe le uso, tulou ou taulagi i paia ma mamalu, ae o le a ta fesootai pea ma le tafatolu o le tatou aiga i Niu Sila nei, o Taitai o le Pasefika, o le Fono Faufautua a Samoa, faatasi ai ma le mafutaga a faifeau soofaatasi. Avatu lenei avanoa e te aualofa mai ai ma saafi foi mo nai ou uso, ia aemaise foi o ou aiga o lo o taputapuai atu i Niu Sila nei, si ou faletua i Ausetalia ma lana tapuaiga, ia aemaise foi le mamalu o Samoa agalelei mai, ia aua le tulaga o le faalavelave matautia ua fano ai le soifua ma to le tautua i laufanua o Aotearoa. Faafetai le ia taua. Ia, ou te manatu o lenei taimi ae le i fauina foi le ta polokalame, e muamua ona foi lava le viiga ma le faafetai i le Atua, ona o lenei avanoa matagofie ua mafai ona ia aumaia lenei laolao e mafai ai ona avatu foi se leo a se faasoa foi i luga o lenei alaleo e tusa ai o le faafitauli sa tulai mai. Faafetai le Afioga i le Konesula, aemaise o le latou auvaa, lo outou titi faitama ma lo outou manatu. O ai lava o matou tagata ua outou manatu ai. E le mafai foi ona ou faagaloina le galuega fita ma le faigata o lo o gapatia ai ma olooloia ai lo outou paia, aemaise lava le Tafatolu po o le Faletolu o lo o faapena ona galulue ma ma soosoo tauau aua lava lo outou manatu i ni alo, ia po o matou foi o ni fanau a si o tatou atunuu. O lea e momoli atu ai le agaga o le faafetai tele, aemaise foi le nofo a faafeagaiga ua tuua lava outou tiute ma outou faiva ae ua outou manatu ane lava i o matou tagata faatauvaa. O lea e momoli atu ai le agaga o le faafetai, e fai lou leo ma sui foi o nai ou matua, aemaise o lou aiga, aemaise o si ou toalua, aemaise foi o le matou aumalaga. E momoli atu ai le agaga o le faafetai tele. E le mafai foi ona ou faagaloina le le galuega feita ma le galuega sa aumai e le kamupani e matou te galulue ai o se avanoa faaauro lea ia i matou. Silafia e le Atua lo matou naunautaiga ia faaauau pea le matou mafutaga ma le matou kamupani. O lea e momoli atu ai le agaga o le faafetai, le malu ua aofia aemaise foi le malu faalogologo ma le malu faafogafoga a si o tatou atunuu, fea lava se tafa o lenei lalolagi o lo o e maimoa ma e silasila mai ai. Ia alofagia e le Atua e faapena ona to mai lagi so outou manuia. Talitonu e le feagai Vini ma Tapana, ia ae matou te tatalo i le Atua e faapena ona faatutumu mea ua faagaogaoina ona o lo outou manatu i o matou tagata, aemaise o le tapuaiga ma le faiva alofilima faifaipea nai o i susuga i faafeagaiga aemaise foi o lupe faalele o le talalelei ua faapena ona vaevaeina i so o se afioaga ma so o se atunuu e talaina finagalo o le Atua. Faafetai la outou tatalo, faafetai o la outou pule lea, lea ua matou saafi ai. Leiataua, momoli le agaga o le faafetai. E le faagaloina foi lenei polokalame ia outou afioga aemaise foi o le pulega a le Radio Samoa i Niu Sila. Ia, o ai lava le tagata sa ua le maua lou suafa ua le taua, silafia e le Atua lo matou agaga faafetai. Ia i ai le faamanuiaga a le Atua ia te outou, maua foi so matou ola, ia tatou toe fetapa'i ai pea i se taimi o i luma. Ia a o se tala atu lena mai lenei vaega o le o le afiafi, a ia manuia tele lava faasausauga o totoe, o alofa na o alofa nei. Alo, faafetai saunoa faaaloalo foi i lau Afioga i le Vavasa Manaia po o lau Afioga foi i le Muagututia. Faafetai faaaloalo, faafetai saunoa ma le tanoa a faatamalii. O lea e faafofoga le lalolagi atoa i le saunoaga, ia, ma e iloa le tagata i lana tu ma le aga ma le tautala. Ou te momoli atu ai ia le faafetai tele. O le a ta feiloai pea. O le matou tatalo fai toatele, ia agalelei le Atua ma ia faafoi lou malosi, ina ia mafai e le Atua ona faamanuia lou manava ma ia tupuga mai i ou sulugatiti ni tama ma ni teine e aoga i lou aiga ma tautua i le Ekalesia, le nuu, ia ma faapena foi ona mulimulitai i ni aoaoga ma ni faataitaiga lelei e te faia faatasi ai ma le tinā o le aiga. Ia manuia le faamoemoe pe afai e fesootai atu ia le tinā o le aiga ma lau manamea. Ia, a o le alofaaga lena mo oe, o le a tatou fesootai pea seia oo lava ina maea ia ma tapunia aloaia le tatou account o lo o faagasolo nei, ia ma faalagolago i le alofa ma le agalelei mai o le Atua ma le atunuu, a ia manuia tele oe le uso, manuia malologa i le po nanei, tatou feiloai ma ou toe valaau atu foi, ae faasoifua ia ma ia manuia. Soifua ia.